le dauphin et la mer d'étoiles. Il était une fois dans un océan immense et scintillant, un petit dauphin nommé Néo. Chaque année, les dauphins se réunissaient pour organiser un festival merveilleux où ils décoraient la mer avec des étoiles magiques. Ces étoiles illuminaient les profondeurs marines, apportant une lumière douce et éclatante qui attirait les créatures marines du monde entier. Le festival était l'un des événements les plus attendus de l'année. Et cette année, Néo avait un rôle très spécial. Il serait chargé de la dernière étoile, celle qui donnerait à la mer son éclat le plus intense. Le matin du festival, Néo nageait nerveusement dans les eaux claires, entouré de ses amis dauphins. Tous étaient excités, mais Néo sentait un poids sur ses nageoires. Il savait qu'il avait une grande responsabilité. L'étoile qu'il devait trouver était légendaire. Et sans elle, le festival risquait de ne pas briller aussi fort que d'habitude. « Tu te fais du souci pour rien, Néo, » dit Luna, une dauphine plus âgée et amie proche de Néo. Elle nageait à côté de lui, un sourire apaisant sur son visage. « Tout va bien se passer. Tu es prêt pour cela ?» Néo tourna la tête vers elle, les yeux brillants de doute. « Mais, et si je ne trouve pas l'étoile à temps? Si je fais une erreur ?» Luna rit doucement, éclaboussant Néo de quelques gouttes d'eau salée. « Néo, tu es le dauphin le plus courageux que je connaisse. L'étoile est magique et elle saura te guider. Tu n'as qu'à lui faire confiance. » Néo hocha la tête, mais son cœur battait toujours la chamade. En effet, l'étoile qu'il devait apporter était la dernière à être placée dans la mer, et elle devait briller plus que toutes les autres. Sans elle, la mer ne pourrait pas atteindre sa pleine splendeur. Ils arrivèrent au centre du village des dauphins, où les préparatifs étaient en cours. Les dauphins se regroupaient en cercle, échangeant des rires et des éclats de voix joyeux. Les étoiles étaient déjà placées autour de la mer, dans les coraux, les grottes de sous-marines et les algues flottantes. Leurs lueurs argentées éclairaient tout le fond marin, mais il en manquait une. « Tu es prêt, Néo ?» demanda Juno, le chef des dauphins, en s'approchant du groupe. Il était plus âgé et respecté, avec une nageoire dorsale qui semblait faite d'or sous les rayons de la lumière. « Je crois que oui, » répondit Néo un peu hésitant. « Je dois trouver l'étoile au sommet du grand rocher et l'y placer. Je ne veux pas décevoir tout le monde. » Juno sourit avec sagesse. « Tu ne nous décevras pas. L'étoile est spéciale. Elle a sa propre volonté. Elle se trouve là où elle doit être. » Néo se sentit rassuré par ces mots, mais l'angoisse restait. Il savait que la mer était vaste, et trouver l'étoile dans un monde aussi vaste était une tâche ardue. « Je vais partir maintenant, » dit Néo à Luna et Juno. « Je reviendrai avec l'étoile avant la nuit. » Il se lança dans l'eau, nageant à toute vitesse vers le sommet du grand rocher, là où il avait vu l'étoile l'année précédente. Le chemin était long et sinueux, à travers des champs d'algues et des forêts de coraux. Parfois, il se sentait perdu, mais chaque fois, il entendait dans l'eau les murmures doux de l'océan, comme des voix qui le guidaient. Au bout de quelques heures, Néo arriva au rocher. Il plongea sous l'eau pour explorer les cavernes sombres qui s'y cachaient. Là, au fond, brillait une lumière douce. Néo s'approcha avec émerveillement. C'était l'étoile. Elle flottait délicatement dans une petite piscine d'eau cristalline,
son éclat doux illuminant les ténèbres. Néo s'avança pour la prendre, mais au moment où il la toucha, l'étoile trembla légèrement et se déplaça, comme si elle voulait s'échapper. Un vent sous-marin souffla autour de Néo, faisant onduler l'eau autour de lui. « Pourquoi ne veux-tu pas venir avec moi ?» se demanda Néo à voix haute, intrigué. Il tendit à nouveau la nageoire, mais l'étoile glissa plus loin, comme si elle avait une volonté propre. Néo se sentit perplexe. Pourquoi l'étoile se comportait-elle ainsi? Luna arriva alors en nageant, avec un sourire bienveillant. « Tu vois, Néo, l'étoile a choisi son moment. Elle viendra quand tu seras prêt. Ne la force pas. » Néo regarda Luna, cherchant des réponses dans son regard. Il comprit alors que l'étoile ne devait pas être prise de force. Il fallait que lui et l'étoile se connectent d'une manière plus profonde. « Je vais attendre, alors, » murmura Néo. Et il attendit, plongé dans l'eau calme, en écoutant la mer et en attendant que l'étoile, à son propre rythme, accepte de revenir à lui. Le soleil se couchait lentement à l'horizon, baignant l'océan d'une lumière dorée. Néo attendait toujours patiemment, plongé dans l'eau calme, son regard fixé sur l'étoile qui flottait paisiblement devant lui. Il avait l'impression que l'étoile l'observait, presque comme si elle le testait. Mais au bout de plusieurs heures, il commença à s'inquiéter. « Pourquoi n'arrive-t-elle pas à venir ?» pensa Néo. « Pourquoi m'échappe-t-elle toujours ?» Il tendit à nouveau la nageoire, mais l'étoile s'éloigna d'un coup, disparaissant dans l'ombre des profondeurs. Néo sursauta, stupéfait. L'étoile venait de s'éteindre complètement. « Elle a disparu !» s'écria Néo paniqué. Il chercha partout autour de lui, plongeant dans les grottes sous-marines et explorant les recoins sombres. Mais l'étoile était introuvable. Il n'y avait plus aucun signe de sa lumière magique. L'océan semblait soudainement beaucoup plus sombre et froid. « Que faire ?» pensa Néo. « Sans l'étoile, le festival ne pourra pas commencer. Je dois la retrouver, peu importe ce que cela coûtera. » Il monta à la surface de l'eau, cherchant des réponses. C'est alors qu'il aperçut Luna, qui nageait vers lui, visiblement inquiète. « Néo, qu'est-ce qui se passe? Pourquoi es-tu sorti de l'eau ?» demanda Luna, en le rejoignant. « Je ne comprends pas, » répondit Néo, sa voix tremblante. « L'étoile, elle s'est éteinte et a disparu. Je l'ai cherchée partout, mais elle n'est plus là. » Luna fronça les sourcils, son regard se durcissant. « Disparue? C'est impossible. L'étoile ne disparaît jamais. Elle est magique. Elle doit être quelque part. »« Mais où ?» demanda Néo désespéré. « Je l'ai cherchée dans toutes les grottes et autour du rocher. Elle est introuvable. » Luna prit une grande inspiration. C'est étrange. Cette étoile ne disparaît pas sans raison. Quelque chose d'anormal doit se produire. À cet instant, un autre dauphin arriva en nageant à toute vitesse. C'était Juno, le chef des dauphins. « Qu'est-ce qui se passe ici ?» demanda-t-il, remarquant immédiatement l'expression inquiète de Néo et Luna. « Néo a trouvé l'étoile, mais elle a disparu. » expliqua Luna rapidement. Juno écarquilla les yeux. « Disparu? Mais comment est-ce possible? L'étoile est la clé du festival. Si elle n'est pas là, tout est compromis. » Néo baissa la tête,
se sentant accablé. « Je ne sais pas quoi faire. Si je ne la trouve pas à temps, le festival ne pourra pas commencer. » Juno observa l'horizon, son visage grave. « Il y a quelque chose que vous ne savez pas, Néo. L'étoile n'est pas juste un simple objet décoratif. Elle a un pouvoir plus grand que nous ne pouvons imaginer. Parfois, elle choisit de disparaître pour tester ceux qui la recherchent. »« Un test ?» demanda Néo surpris. « Un test de quoi ?»« Un test de courage, de patience et d'intention, » répondit Juno. L'étoile ne se laisse pas simplement capturer. Elle doit être retrouvée par ceux qui sont prêts à écouter l'appel de l'océan. Peut-être que tu dois chercher plus profondément, dans des endroits où tu n'as jamais pensé à regarder. Néo sentit un frisson le parcourir. Il avait entendu parler de l'étoile avant, mais il n'avait jamais imaginé qu'elle pouvait être si mystérieuse. « Mais où dois-je chercher ?» Juno fixa Néo avec un regard sage. « Je crois que l'étoile te guidera, mais seulement si tu es prêt à écouter. L'océan a ses secrets, et parfois, il faut plonger dans l'inconnu pour les découvrir. » Néo se sentit plus déterminé que jamais. Il ne pouvait pas laisser le festival échouer, ni trahir la confiance de ses amis. « Je vais la retrouver, » dit-il avec assurance. « Je vais écouter l'océan, et je ne cesserai jamais de chercher. » Luna lui sourit, fière de son ami. « Nous serons là pour t'aider, Néo. Nous te soutiendrons à chaque étape. » Alors, sous la lueur des premières étoiles du soir, Néo replongea dans l'eau sombre, prêt à partir à l'aventure, guidé par l'appel mystérieux de l'océan. La mer semblait plus profonde et plus vaste que jamais, ses eaux sombres et silencieuses, enveloppant Néo. Il nageait seul, son esprit bouillonnant de questions. Où l'étoile avait-elle pu disparaître? Pourquoi l'océan semblait-il cacher ses secrets à ceux qui n'étaient pas prêts à les découvrir? Alors qu'il plongeait toujours plus bas, une étrange sensation envahit Néo. C'était comme si la mer elle-même lui murmurait à l'oreille, comme si des vagues invisibles l'appelaient. Il se stoppa, écoutant attentivement les sons mystérieux autour de lui. Il n'avait jamais ressenti cela auparavant, mais il comprit que ce n'était pas le moment de fuir ces sensations. L'étoile, peut-être, n'avait pas simplement disparu. Elle l'appelait. « Je dois suivre l'appel, » se dit-il. « L'étoile m'indique le chemin. » En suivant cette sensation étrange, il s'enfonça dans un canyon sous-marin où les rayons du soleil ne pénétraient plus. Les poissons colorés s'étaient faits rares et une lumière faible mais persistante brillait plus loin. Néo s'y dirigea, ses nageoires battant plus rapidement à mesure qu'il se rapprochait. C'est là qu'il aperçut une silhouette étrange, flottant entre les rochers. Une créature mi-poisson, mi-fantôme, qui semblait en suspension dans l'eau. C'était une vieille tortue, toute brillante, entourée de petits éclats de lumière. Néo s'approcha prudemment. « Qui êtes-vous » demanda-t-il. La tortue se tourna lentement vers lui, ses yeux pleins de sagesse. « Je suis l'esprit de l'océan. J'ai vu beaucoup de choses au fil des siècles, jeune dauphin. Tu cherches l'étoile, n'est-ce pas ?» Néo hocha la tête, ému. « Oui, je dois la retrouver. Le festival en dépend. Mais elle a disparu, et je ne sais pas où chercher. » La tortue sourit doucement, un sourire énigmatique. « L'étoile ne peut pas être forcée.
Elle choisit ceux qui sont prêts à comprendre le véritable sens du festival. Elle est là, mais elle doit être retrouvée avec ton cœur, pas seulement avec tes yeux. Néo réfléchit aux paroles de la tortue. Il avait toujours pensé que l'étoile était simplement un objet magique, un simple symbole pour illuminer la mer. Mais maintenant, il commençait à comprendre que ce n'était pas le cas. L'étoile représentait quelque chose de bien plus profond. « Comment puis-je la retrouver alors ?» demanda-t-il désespéré mais déterminé. « Suivre l'appel de l'océan », répondit la tortue. « Mais d'abord, tu dois comprendre ce que l'étoile symbolise. L'océan n'est pas simplement une mer de lumière. C'est un lieu de secret et de mystère. Parfois, les réponses ne se trouvent pas dans ce que tu vois, mais dans ce que tu ressens. » Néo ferma les yeux un instant, se concentrant sur l'eau autour de lui. Il écouta et lentement, il commença à comprendre. L'étoile n'était pas simplement un objet qu'il pouvait saisir. Elle était une partie intégrante de l'océan, une manifestation de sa magie et de sa beauté, de ses mystères. Soudain, une lueur douce apparut devant lui. C'était l'étoile. Elle flottait tranquillement dans l'eau, lumineuse et paisible. Mais cette fois, elle ne s'éloigna pas lorsqu'il tendit la nageoire. Au contraire, elle se rapprocha de lui lentement, comme si elle reconnaissait sa compréhension. « Tu l'as trouvée, Néo », dit la tortue d'une voix douce. « Tu n'as pas cherché à capturer l'étoile. Tu l'as accueillie avec ton cœur. Maintenant, elle t'acceptera. » Néo saisit délicatement l'étoile, la maintenant dans sa nageoire. Il sentit sa chaleur, une chaleur douce et réconfortante, et il sut que tout serait prêt pour le festival. « Merci, esprit de l'océan, » dit-il, reconnaissant. « J'ai compris. » La tortue lui sourit et s'éloigna, disparaissant dans l'obscurité des profondeurs. Néo nagea vers la surface, l'étoile brillante dans sa nageoire. L'océan semblait plus calme, plus accueillant, comme si une nouvelle harmonie régnait désormais sous ces vagues. Il savait que le festival serait un succès. Le ciel était désormais noir, parsemé de milliers d'étoiles qui brillaient comme des diamants. La mer, quant à elle, était calme, comme si elle savait que quelque chose d'important allait se produire. Néo nageait avec détermination, l'étoile scintillante délicatement posée dans sa nageoire. Loin derrière lui, les préparatifs du festival battaient au leur plein. Mais une question persistait. Comment allait-il replacer l'étoile dans la mer sans perturber l'équilibre délicat de l'océan? Lorsqu'il arriva enfin au cœur du village des dauphins, il aperçut ses amis rassemblés autour du grand rocher. Juno, Luna et les autres dauphins le regardaient avec impatience, leurs yeux remplis d'espoir. Néo sentit une vague de soulagement envahir son cœur. Il avait retrouvé l'étoile, mais il savait qu'il ne suffisait pas de la poser simplement. Cette fois-ci, il fallait que l'étoile trouve sa place d'elle-même. « Tu l'as retrouvée !» s'écria Luna en voyant la lumière brillante dans la nageoire de Néo. « Tu as réussi !» Néo hocha la tête. « Oui, mais il faut que l'étoile trouve sa place. Elle doit décider où elle doit aller, et je dois la laisser le faire. » Tout le monde resta silencieux, attendant. L'étoile brillait de plus en plus fort, et Néo sentit que l'eau autour de lui se réchauffait légèrement. C'était comme si la mer elle-même approuvait ce choix. Lentement, l'étoile se détacha de la nageoire de Néo
et se dirigea vers le centre du grand rocher. Les dauphins observaient, fascinés, tandis que l'étoile s'élevait doucement dans les airs. Elle s'éteignait puis se rallumait, projetant une lumière douce et éclatante qui enveloppait tout autour d'elle. Les vagues se mirent à danser doucement, comme si elles applaudissaient la beauté de ce moment. Enfin, l'étoile se posa délicatement au sommet du rocher, éclatant de mille feux. La mer scintillait maintenant comme un ciel étoilé, chaque vague semblant portée par une lueur magique. Le festival était sauvé. La mer brillait plus que jamais, éclatante de beauté et de lumière. Les dauphins se mirent à chanter, leur chant remplissant l'océan de joie. Le vent sous-marin portait leur voix, qui se mêlait aux vagues et aux murmures des profondeurs. Le monde sous-marin était plus vivant que jamais. « Merci, Néo, » dit Juno, le regard ému. « Tu as montré à chacun de nous ce qu'il fallait vraiment pour retrouver l'étoile. » Néo sourit, le cœur léger. L'étoile ne m'a pas seulement guidée. Elle m'a appris qu'il ne s'agit pas de la capturer ou de la posséder. Il faut lui faire confiance, l'écouter et lui permettre de briller à sa manière. Luna s'approche et posa une nageoire sur l'épaule de Néo. « Tu as compris la véritable magie, Néo. Ce n'est pas dans la lumière des étoiles, mais dans la compréhension de ce que l'on porte en soi et ce que l'on offre à l'océan. » Néo se tourna vers l'immensité de la mer, son cœur rempli d'une paix nouvelle. Il avait découvert quelque chose de précieux. La véritable magie de l'étoile résidait dans l'harmonie avec l'océan, et non dans le simple fait de la retrouver. Ce qu'il avait appris était bien plus important que le festival lui-même. Il comprit alors que l'étoile n'était qu'un symbole de cette vérité. Alors que les dauphins se rejoignaient pour célébrer la nuit sous la lumière des étoiles, Néo se rendit compte que le véritable festival n'était pas celui de l'éclat extérieur, mais celui de l'échange silencieux entre la mer et ceux qui savaient écouter. L'océan, en toute simplicité, était déjà un miracle. Morale de l'histoire. Parfois, il ne suffit pas de chercher ce que l'on croit être la solution. La vraie magie réside dans la compréhension, la patience et l'harmonie avec le monde qui nous entoure. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!